hérna Juno 2, þetta fyrsti synthi sem ég keypti mér, 1986, sveið mér þá. Þetta hafi ekki frekar en 88. Nei, ég held að hafi keypt hann. Og ég búinn að nota hann alveg rosalega mikið, hann nota rosalega mikið 10 volt og í guðskussum, þetta aðalsynthi minn, bara þangað til bara 24/7, þá breyttist það pínlítið og ég fór að nota hann hérna meira. Fekk ég með 106 sem ég keypti hérna heima bara. Og hún soundar náttúrulega æðislega. Þannig að þetta eru svona tveir, maður segja þetta séu aðalpólifísku syndarnir mínir. Svo er ég hérna samtalið við syndar sem þykist nú vera meira töff sko. Ég er með hérna Jóhix 8P, þetta er bara svona rólandrekki. Hérna Jóhix 8P sem er mjög töff sko. Hann er alveg mjög flottur, ég nota hann bara allt og lítið. Ég þarf einhvern veginn að fara að laga það. Svo gaf Muri mér hérna Jóhix 10 sem er mjög raustanlegt á honum. Og ég hef aðeins verið að nota hann á nýju plötunni. Og hann er dálítið flottur líka. Síðan keypti ég mér hérna þennan notaðan hérna, hann var verið að selja niður í Rín. Þessi er dálítið sniðugur, þetta er hérna VAP 550, þetta er bara svona strengjakur og vocoder. Og pínlítið að því ég syng ekki mjög vel sko, þá hef ég getað sko kannski samið sko vokalínur á vocoderinn. Þannig að ég kannski bara eitthvað góla með eitthvað áherslur og svo spýi til nóturnar bara á vocoderinn. Þannig til dæmis bjó ég til dæmis bakgræðnar í tveim lögum sístu plötu sem var síðan bara replikarað með að syngja það. Og líka vocoderinn þeir sem eru með æðislega flottir, hann er alveg hrikalega hérna bara instant auðveldur. Ég notaði hann líka eins og John Grant plötunni þennan vocoder og ég notaði hann mjög hrifinn af hann. Já, eiginlega synthi nr. 2 sem ég eignast var hérna rauði, litli rauði, SO101. Hann var mjög mikið notaður í einu sinni, en núna er hann ekki einu sinni sambandi. Þannig að þið séu að hann er ekki mikið notaður núna, en hann er náttúrulega æðislegur. Ef einhver kemst ef þú komist við hann á endafáka, hann er geðveikur. Það er líka að þú gerir mjög flotta bassatóna á hann. Þannig að ég ráðleika ykkur að fá þetta svoleiðis. Síðan, eiginlega næsta sem ég fekk eftir það, þá fekk ég þennan hérna, Yamaha CS30, sem er mjög skemmtilegur. Fekk hann eiginlega á 808 sem hérna niðri, í pakka, keypti að nota hann og það var síðan aðalgræðurnar mínar í smá stund. Og síðan árið seinna fekk ég Arpin og síðan á sama ári fekk ég líka 909. Þannig að það má eiginlega segja að þetta hafi verið svona 10 græðurnar. Þetta var það sem ég var að nota þegar ég var að gera 10. Og fór líka inn í guðskussans með þessum syntum. Þannig að þetta var eiginlega, þessi syntar voru svona aðaldæmi bara þangað til að vera 2000. Og sem gerist árið 2000 þá fer ég að kaupa þetta Dofitótt og fer aðeins að fara svona mótura. Og hún að kreista allt úr gaurunum sem ég fannst ekki að kreist. Og þá byrjaði ég að gera mína einn trommusound og það svona hafði mikil áhrif á soundið á Attention og Forever, þau sound sem kom út úr því ferli. Þannig að ég hef dálítið mikið verið að nota þetta og þetta gefur svona dálítið svona skemmtilega möguleika sem að svona, maður fær ekki alveg úr þessum venjulegu synth. Ég hef ekki mikið verið að nota soft plugin fyrir effekta þegar það eru svona alveg fullt af einhverjum pluginum sem eru bara mjög fín sko, þannig að menn ætti kannski þurfa fyrir þetta, en einhvern veginn bara eignast þetta einhvern veginn, ég keypti hérna af Valgeri þetta Lexicon reverb hérna og þetta delay og einhvern veginn er þetta búið að vera uppáhalds-effektagræðum mínum síðan þá. Ég bara er alltaf með stilt á eitt reverb í þessari græði, það er alltaf reverbi sem ég nota, en ég er aðeins að losa mig úr því núna, ef maður er búinn að festast í því soundið, það var alveg bara, það var reverbið á, Arabian Horse, það var bara þetta reverb. Preset 31 og þetta delay, það var bara soundskipið á Arabian Horse og John Grant plötunni, þessar effektagræði. En sem er skemmtilegt þetta delay hérna, fyrir auðvitað að lukkar ógeðslega cool, er það, þetta er svona tips, er það að þetta er í raun og veru stereodelay en það virkar, sko það er ekki þannig eins og mörg stereodelay þannig að það er einhvern veginn, það kemur inn merkið og svo dinglar það einhvern veginn í stereónu eftir einhvernum ákveðnum hætti, þannig að allt sem þú setur inn, það fer ákveðin svona ferli í stereónu. Þetta er þetta bara monodelay sem er í panel. Þannig að maður stillir panelinn bara í, hann er bara í einhverju flökti, algjörlega óháð beatinn í laginu og svo er delayið í beati og þá kemur svona einhvern veginn
hreyfing í dílið sem ekki, þú veist, það aldrei eins einhvern veginn. Og tala nú ekki þegar maður kannski gerir sko, byrjar að óvilega sem maður byrjar að gera þegar maður fattar að það cool ef maður gerir það vel, að þá kannski tekur maður upp 2 díli, eitt kannski aðeins lengra og eitt styttra, eða bara í sama tíma með mismunandi pan. Þannig að þá getur maður gert einhvern veginn, gefið svona soundscape þar sem það einhvern veginn miklu svona óræðara hvað að gerast. Því að það eitt pínlítið trikk við fyrir mér þegar maður gerir svona elektroníska tónlist og gerir eitthvað svona rytma sem á að vera áhugaverður, það að ef maður getur einhvern veginn gert eitthvað í soundinu sem heilinn getur ekki einhvern veginn bara svona reiknað út, hann segir ekki bara já, þannig bassatrúman svo sniðritt og svo bassalínan svona, já, ég er búinn að fatta þetta. Heldur ef það er eitthvað í gangi sem heilinn getur ekki alveg fattað, ef það er eitthvað svona órætt í gangi, eins og þessi effektaheiminum, það er aldrei einhvern veginn eins, það kemur eitthvað óvænt inn, eða í soundunum, það er eitthvað svona skrítið flögt á einhverjum hlutum, þannig að þú færið einhverja yfirtón á stundum sem þú áttar ekki alveg á. Þá heldur svona áhuga, þá er alltaf eitthvað áhugavert að gera sem að heilinn er svona að reyna að finna út úr í staðinn fyrir að afgreiða sig, ég er búinn að fatta þetta, ég er búinn að breyta þessu, ég vil ekki annað. Þannig að það er kannski alltaf hægt að gera með svona pönuðu díli í staðinn fyrir að vera með þessi sumdaði stereotypum. En það er náttúrulega fullt af einhverjum mjög kreatífum díli-pluggunum og slicerum og alls konar svipti til núna sem ég þarf einmitt að fara að kíkja á ef ég ætla ekki að brenna inni sem eitthvað gamlingi. En anyway, þetta er búið að vera aðgæðan núna. Svo er ég með þennan M1 hérna, hann er líka alveg fínn sko, fín rýp í honum. Þetta hérna hef ég notað í nokkrum þetta Digital Space Echo, hann er mjög spes. Og svo var þessi DP4, það var aðalega effektagræðan mín á þangað til ég fekk þetta hér. Þetta voru effektagræðan sem ég notaði á öllu 10-dótinu og fyrstu guðskursplötunum líka. Þessar koma svona inn í hérna að þeim samfélagum. Síðan er ég núna aðeins byrjar að vera svona aðhuga, sko það eru 2 aðferðir til að í raun og veru mixa eða vinna tónlist. Það er annars vegar að sko þú býr til eitthvað sound og þú tekur það upp án þess að processa það neitt og processar það bara í mixinu. Eða þá að þú processar það strax og lætur það sounda eins og þið finnst að vera töff og tekur það upp þá. Ég er einhvern veginn búinn að vera dálítið að því að ekki processa svo mikið að ég tek það upp bara til að hafa og opna möguleikana hvernig ég vil sounda þetta þegar ég er að gera samhengið. En núna er ég orðinn pínlítið aðhuga því og er aðeins að færa mig yfir á hina leiðina sem er yfir núna klassíska leiðin. Það er það bara að þú með bassatrúmuna og lætur hana bara sounda og svo tekur það bara upp. En ef þú ert alltaf með þetta allt í pluggunum þá er þetta náttúrulega bara þar. En einhvern veginn þessi pluggin, þau eru líka við eins og softwareinu. Það soundar ekki alveg nógu töff einhvern veginn. Þannig að ég er eitthvað aðeins með eitthvað svona pínlítið outboard sem ég nota þegar ég er að taka upp synthana mínu núna. Ég er hérna með SSL-strípu sem er rosa skemmt, sem er bara EQ kompressor sem er rosa flott og rosa gott sound. Nota það. Ég er með þennan Distressor sem er bara ógeðslega flottur kompressor. Ég nota hann bara á ógeðslega margt og þegar ég tek upp söng og annað. Svo var ég að fá mér þetta, ég var búinn að vera að nota þetta þátt mikið og þessi kompressor hérna, þetta er Jomic C2, þetta er ógeðslega skemmtilegur og ekki dýr kompressor á til dæmis eins og trommur. Þetta er díóðukompressor, hann er frekar feitur á trommur sko. Og svo er þetta lítið nanoverb sem er líka í livesetinu en kórusin á því er alveg geðveikur. En þetta er náttúrulega digital græða þannig að það er ábyggilega til eitthvað plugin sem gerir eitthvað svipað en allavega ég er eitthvað að fíla þetta. Síðan þegar ég masteraði John Grant plötuna þá var ég búinn að fá hana til að sounda með einhverjum plugginum hérna og svo fórum við John til London og í eitthvað masteringarstúdíó og vorum að ég fara að setja bara final masteringuna og gaurinn þar kveikti á okkur EQ og það bara einhverjum flotta masteringar EQ-num sinu það bara var alveg ömurlegt. Bara eitthvað, soundaði eitthvað mjög astanlega einhvern veginn. Það var allavega ekki soundið sem við vildum fá. Ég spurði hvort hann ætti eitthvað annað og hann sagði já ég er hérna gamalt þýskt masteringar EQ og við kveiktum á því og það var bara soundaði ógeðslega vel og þannig að ég bara fór og keypti mér það bara núna nýlega. Þannig að þetta er núna nýja uppáhalds EQ-ið mitt
Neumann 495B. Þetta vissu sko, það hægt að kaupa líka í stereo, en þetta kostaði ekkert svo mikið. Þetta kostaði bara einhverja 1000 eurur, eitt svona rakki og þetta er æðislegt. Síðan er ég með þennan hérna, þetta er gamall klassiker með hann í láni frá Kitta í Hjálmum. Hann þykist vera komið með einhvern betri kompressor, ég ætla kannski að reyna að spara mér að kaupa hann af honum. Þessi kompressor er alveg geðveikur á söng og þannig ég kannski, mér langar alltaf að eignast þennan. En þetta hérna er eitthvað nýtt sko, en ég búinn að nota þetta lengi. Síðan er ég með mónitorinn minni, ég er með dálítið mikið hátölvum hérna eins og ég sagði. 1, 2, 3, 4, 5 6 pör af hátölvum. Þetta er náttúrulega, ég er alveg ruglaður sko í þessu, en ég er með hérna Adam, hérna P33 sem eru aðal mónitorarnir mínir. Ég fíla Adam rosalega vel. Mér finnst einhvern veginn, skiptir mjög miklu máli, ég var búinn að hlusta á svona hérna þessum mónitora að sumta þessum mónitorum einhvern veginn, þú veist, sem gefur ykkur svona dýpt. Ég get ekki mixa í þeim, ég get ekki, þú veist, basslatróman er hér og hi-hatin er einhvers staðar hérna fyrir aftan mig. Og þú veist, ef að hljóðmyndin er ekki einhvern veginn, liggur einhvern veginn plain fyrir fram mig, en hún er einhvern veginn út um það, þá skiptir einhver máli hvað styrkurinn á þessum hi-hat er, af því hann er hvort sem er fyrir, þú veist, aftan mig einhvern veginn. Þannig að þess vegna fíla ég Adam rosalega vel að því að þeir eru bara með alveg bara rosalega flata, skýra hljóðmynd og það er ekkert eitthvað nice eða ekkert eitthvað spes juicy og það er ekkert eitthvað stórt sound í en þeir eru bara hrikalega flatir en mjög vel samtalið. Þannig að maður þarf að, þú veist, þannig að maður er með mixið alveg bara svona fyrir framan sig einhvern veginn og mjög skýrt og þeir stækkaði ekkert fyrir, þú þarf að stækka sjálfur allt saman. Og það transferast mjög vel úr þeim. En það er samt sem að þannig að ef maður er að vinna dálítið lengi í þeim, þá þú veist, ef maður er að vinna lengi í þeim, þá á maður til að gera eitthvað döll. Ég er aðeins þetta nú að hafa hægt að stilla á eitthvað, þannig að það er eitthvað þetta. Þannig ég verið að nota einhverja JBL sem ég eignaðist þarna, ég stundum að vinna í þeim. Þannig að ef ég get fengið ef það soundar í þeim, þá er ég yfirleitt komin eitthvað mjög vel í áttina. Þú veist, það soundar oft, sumt soundar mjög vel í Adamunum en ef það soundar ekki í JBL-unum líka, þá er eitthvað að. Síðan er þetta bara stoðaðarunum sem er staðið inn, það sem er gott við þá er það að þeir segja mér pínlítið að það er engin botnum. Þeir segja mér pínlítið, þeir segja mér tvennt, ef það vantar efri botn, þá er lagið þunnt í þessum. Og það á ekki að vera þunnt, það á að vera body í þessum hérna. Þannig að ef ég er búinn að vera að vinna einhvern veginn rosalega mikið með einhverja juicy bassdrum og þetta soundar feitt inn í Adamunum, svo setja ég það í hvítu og það er bara þunnt. Það þýðir það bara vantar bara 200 og 300 riðir og 2, 3, 4, 500 riðir í lagi. Það er bara að finna eitthvað sem það og setja það í, íkjóða það upp til þess að fá eitthvað body í lagi. Þannig að ég nota það alltaf fyrir það. Það er líka toppurinn þannig ef það er of mikið af þessum efsta toppi þá láta þessir mann vita því. Síðan er það nauðsynlegt að vera með eina svona skíta tölvuhátara. Þessir, ég hlustaði bara nokkra þarna niður í einhver tölvubúðinni og enda þessum hérna sem ég fannst vera frábært. En síðan er þetta hérna, ég nota þessa líka til þess að levela. Það er yfirleitt betra þegar maður er að stilla, það er alltaf betra að búa til soundið í Adamunum. Þú veist, eins og þegar maður heyrir maður soundið skýrara, en þegar maður setur það á rétta level inn í mixinu, þá er yfirleitt betra að gera það lágt og í minni hátulum. Ef maður hlustar lágt í stórum hátulum, þá er bara soundið stundum dálítið svona sundurlaust. En ég levela dálítið í þessum hér. Og þeir eru líka, þetta er einhver Yamaha, ég man ekki hvað það heita. Þeir eru gríðarlega punsi líka. Þannig ég leveli þeim og þeir sem er litli hérna. Og stilli hvar vókallinn á að vera lægum og svo framvegis. Og svo kveiki ég stundum á Mac í kerfinu hérna þegar ég er að vil fara í eitthvað stöð. En þeir eru svo harðir að þeir eru nú safnast í gang. Já, það sem sjáu hérna, þetta er í raun og veru live riggið, þetta er græðan sem við notum live. Og þá má ég segja, byrjum kannski bara hérna á þessum hérna því þetta er aðaltækið. Þetta er hérna NBC 2500 og það sem hann gerir er að hann er heilinn í livesetinu. Hann er í raun og veru, kemur í staðinn fyrir tölvuna, það er engin tölva í livesetinu. Það er bara einhvern veginn, ég treysti því ekki og það er bara ekki cool að vera með tölvubústi, mér finnst það ekki. Og það sem hann gerir er að hann keyrir lagið sem sagt, og hann gerir það þannig að það er hægt að setja inn í hann svona MIDI-fæla, þannig að það sem ég geri eins og þessi kannski over sem eru 2 kaflar, það er hérna erindi og hérna chorus og setja það inn í, þannig að erindi er bara eitthvað svona lúpa sem hann getur verið að spila
og svo kórusinn önnur lúpa og svo hoppa ég á milli. Þannig að þegar Daniel búinn að klára að syngja erindið sitt og við fara að syngja kórus, þá íti ég hérna plús og þá stekkur hann yfir í kórusinn, þá syngur hann og þegar við erum orðnir leiðir á kórusnum, þá fyrir tilbaka í erindið. Þannig að hann er að keyra allt lagið. Og lagið kemur hérna út það er hérna 10 output á honum, þannig að þar getið sendt út lagið splittað. Því að og þannig að það sem hann gerir, hann sendir bara öll elementin sem tilheyra laginu, hann sendir þau öll út bara þessi output og það sem hann gerir síðan er það sem gerist í mixinu. Þannig að það má eiginlega segja að það sem kemur út úr MP-síðunum kemur inn á þessar rásir hérna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Það eru þessi 10 rásir hérna sem koma út úr MP-síðunum og bassatromman er til dæmis alltaf hér. Hún er alltaf þessi hérna rás, það er bassatromman í laginu. Ég er búinn að undirbúa þetta þannig með gainin og annað er það að í öllum lögunum ef ég set bara hérna upp á Unity þá er bara bassatromman eins og hún á að vera levelið í laginu. Þannig ég er aldrei einhvern veginn að mixa, einhvern veginn að finna hvað er hérna, ég er bara búinn að gera þetta þannig að, þú veist, bassatromman hér, snirlinn hér, hæðin hér, eitthvað auka trommursandi hér. Þannig bara ef ég set þetta bara hérna upp á Unity, þú veist, þegar ég hérna mjúta og stundraði inn, þá er bara bítið rétt, skilur, í mixinu. Og það sem gerir síðan þannig að hann er að keyra trommunar, yfirleitt hef ég það hérna á þessum 6 rásum hér. Þú veist, ef það er eitthvað fleiri trommur heldur en er á 6 rásum þá reynir ég bara að sameina einhvern veginn. Reynir bara að stilla upp einhvern veginn þannig að þetta séu bara þessar 6 trommurásir sem ég er að leika mig með. Sameina ég bara eitthvað töff. Síðan er á þessum 4 rásum hér, þá er ég með samplaða vókala hérna, eins og Urður til dæmis er með hana hér á þessari rás. Og það sem hér er að hérna er samplaður bassi og 2 syndarásir. Og það sem ég geri hérna er að trikkið með það er það að bassarásinn og syndarásinn 2 sem koma úr MP-síðunum, áður en það koma hingað, þá fara það inn í þarna hér. Hérna er ég nefnilega með bandi áður. Þetta er filterbankið minn. Það eru hérna 3 vassfilterar. Í raun og veru, svo eru hérna 2 senfilterar líka. Þetta eru 5 filterar. Notaðir í raun og veru samt bara 4. Og svo er 4 LFO, eitt fyrir hvern filter. Og það sem gerist er það að ég er búinn að syndasoundið, kannski syndasoundið over. Ég tek það upp, það er syndasoundið minn 106-unni, kannski layera 2 syndasound. Ég er búinn að taka það upp í tölvuna og tek það upp þannig að það sé galopið, filterinn er mjög opinn. Og er bara búinn að gera einhvern veginn soundið þannig að þegar ég fer síðan í þennan filter og filterinn niður, þá fæ ég einhvern veginn rétta soundið. Þannig að ég tek það upp og tek upp syndarana þótti galopna og filtera það og filtera það þá hér og er þá með LFO hér. Þannig að ég get þá tekið syndarana niður og opna og loka þeim hérna og svo er ég með fyrir LFO til þess að gefa þeim þannig að það þarf hreyfingu. Og það sama gildur um bassasandi og syndarás 2, þær fara ekki með þessar 3 rásir. Þannig að það er trikkið í raun og veru. Þess vegna er þetta svona spacey, það er út af því að þetta er preppa á þennan hátt. Og syndarnir koma galopnir út úr MP-síðunum og fara ekki með þessi filter hérna. Og það sem er áhugavert líka við þessa filter að þeir geta bara, sko, þeir eru ekki bara low pass, heldur er hérna crossfade yfir að vera high pass. Og það er alltaf töff að þegar maður kemur inn með synda, koma inn á high pass filterinn, þannig að byrja bara sýslandi alveg í efstu tíminu, svo filterast hann, svo koma læritíminar inn. Þetta er alltaf svona típist að koma úr undir djúpunum og opna syndan, en hitt er alltaf töff líka að koma svona sýslandi niður með LFO. Það er líka fyrir töff. Þannig að þessi er nú fyrir það. Síðan er hérna aukafilterinn hérna, það eru, ég get sent trommur á eitthvað buss, þannig ég get filterað trommur líka til þess að gera eitthvað svona greitt. Ég gleymi því við þetta. Þannig að þetta er svona kjarn, þessar 3 græður eru þá algjör svona kjarni í livesetinu. Síðan er ég með þennan dófir hérna og þetta er síðan svona dálítið svona performing græja fyrir sem að Stebbi er á. Er að þetta er bara monster bassagaur. Hann er með 3 áskilutúra og hann er með 2 filterpað. Þannig að annars vegar sko fer hann í gegnum 303 filter og svo fer hann í gegnum vassfilter. Og þessi vassfilter getur þá verið líka sem sagt high pass og hann getur líka verið bandpass. Og 4 LFO. Þannig að þessi dálítið öflugur þar líka, ég er búinn að gera mute switcha þannig að maður getur sett inn þetta filterpað, þetta er hitt filterpaðið, maður getur verið inn með bæði. Það sem kemur inn í A-filterpakkið, hérna er fyrsti óskilutúr, annar, þriðji og ringmótorleiturinn, þannig að maður þarf ekki að snúa takkunum, maður getur bara mjúta hérna inn.
og þessum dálítið snill, svo getur maður verið hérna á filternum hérna eða bara tökkunum og svo hérna þetta að pitchbenda í skala sem frekar töff og þannig að þetta dálítið svona perfuming græjan sem Stebbi á. Var þetta effekta þá er ég með þetta Lexicon díli hérna, þetta er raun og veru bara pílun, ég nota þetta til að herma eftir TC dílinu upp á stílinu mínu, af því hérna, þetta er dual effekta græja sem þetta er raðtengja, og hún er alltaf tengd eins, eða hún er alltaf á sama effektum, og það er bara tape delay inn í panel, til þess að ná bara fram dílinu, og svo er það bara stilt fyrir hvert lag, þannig að það er preset fyrir hvert lag sem er þá panel díli fyrir hvert lag. Ég er með nano-verbi hérna fyrir reverb, ég er bara með stilt með á hólf 3 og það sem er skemmtilegt þetta reverb er það að ef ég adjusta hérna bort að þá er reverbið endalaust. Þannig að þá er það dálítið töff þegar maður er kannski að koma inn í einhver break, skilur að setja þetta í endalaust, skjóta smá hérna hi-hatnum inn í reverbið, þá kemur bara hérna sem bara heldur og svo getur maður bara látið það bara ræta og svo bara droppa inn beatinu og skrúa þennan niður, þannig að það er dálítið skemmtilegt og svo líka bara reverbið frekar flott. Síðan er þetta kombo hérna líka mjög skemmtilegt sem ég nota live, það er að ég er hérna með þeim sem svo syntarásunum og það sem er skemmtilegt líka með þetta er að maður getur ráðið, maður getur sett syntarásun inn upp en ekki haft hann í mixinu, bara í effektunum og þá getur ég sett kannski einhverja syntarás sem er að gera eitthvað flókið, ég getur sett hann hérna inn í kaospattinn og þá getur ég geitað hana inn, filterað það hér, ég getur svona skotið henni inn og þessi skot sem ég ger á kaospattinn þau fara síðan beint inn í þetta tape-dili hér sem hægt er að breyta pitchinu og einhvern veginn og filter, þannig að þetta er dálítið svona, þetta er kombo sem kom inn 24/7 að gera svona eitthvað svona, þetta dub fíl sem er á 24/7 og Argent er í raun og veru þetta kombo hér með þessi að svona skjóta inn filterið, vokalum eða syndum eða eitthvað shit, þannig að það er þetta hér. Og það er annað sem var líka Stebbi með annað svona hérna, þá hefur hann stundum sett ófyrin bara hérna þannig að hann er endalaust. Hann er bara envelope endalaust þannig að hann er alltaf opinn og þá lætur hann ekki fara í mixin heldur en hann á kaospattinu og er að gera hérna einhver svona mjög spacious svona ambient solo með því að nota í raun og veru bara oscillatorana inn í kaospattinu og geita það. Þannig að þetta er lag-setið í stundum máli.